Abanyarwanda, mutuvire kuri First Lady wacu. Turabasavye, turabasavye, mutuvire kuri First Lady. First Lady wanyu ntitwigera tumutuka, nta munsi n'umwe twe turigera dutuka First Lady wanyu. Kandi mumenye yuko ari Umurundikazi w'iwacu, yize ivugizo mu Burundi, Collège y'ivugizo, yakuriye mu Ngagara, niho yevuriwe, ni Umurundikazi. Twe turamwubaha. Nta munsi n'umwe Umurundi aratuka First Lady wanyu. Nyamba First Lady wacu bibababaje kubera yambara impuzu z'ama marques, amasakame y'ama marques, amafime meza, afise taille nziza, agororotse, taille yiwe idakenera gym, eh? Erega First Lady wacu nta nda za dodana afise. Mumurabe, mumurabe neza. Mbe muko muvuga ngo First Lady w'Uburundi na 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 na. Umviriza, turabiyamye, turabiyamye, mutuvire kuri mama Burundi. Turiko turababwira, mutuvire kuri mama Burundi, mushaka indi ntambara. Misi iheze murabizi yuko mwari kuri Son Excellence umukuru w'igihugu cyacu ciza c'u Burundi. Turabiyama, muratekana. Ubu naho mugiye kuri mama Burundi, mumuveko, mumuveko. Ubu mukabigira umwuga nk'uko muriko murashaka kubigira umwuga. Intambara ntayo muzogirane, ntayo muzoshobora mwebwe. Ndababwiye kandi ndahejeje. Mwe vyabavugizi banyu mwe mbani ba Briana na ba Jihadi, ababirya bitandero vy'ibitinganyi, baca batangura kuja ngaho ngo bariko barantuka ngo va mu nzira madame. Nta nzira mvamwo, bo ndayijemwo. Tutapambana hapa hapa ku ma réseaux sociaux. Twese turafise influence, je ndafise influence, kandi influence mfise ndayifise mu gihugu, ndayifise no mu hanze y'igihugu, no hiyi iwanyu muri.